أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. लजना Her zaman olduğu gibi Allah Teala'nın lütfuyla geçen hafta Lajna İmallah ve Hudam-ı Rahmediye'nin Almanya'da içtimaları yapıldı. Allah Teala yine bütün lütuflarını göstermeye nasip oldu. Hudam ve Lajna'dan aldığım mektuplardaki ifadelerden anlaşıldığı gibi neler söylemişsem bu onların iyi yaratılışlarının standartlarını etkilemiş, samimiyetlerini etkilemiş ve onları hareketlendirmiştir. Bu Ahmedilerin asıl karakteridir. Bu da öyle olmalıdır. Bu Ahmedilerin güzelliğidir. Ne zaman onları bir şey Allah'ın talimatından hatırlatıldığında onları çok dikkatle dinlerler. Cemaatin büyük bir çoğunluğu hatırlatmada bulunulduğunda gerçek mümin etkisini gösterir ve onlar Allah Celle Celaluhu'nun tarif ettiği bu tarifin ta kendisine uyarlar. Allah-u Teala şöyle buyurur: "Vellezine izâ zukirû bi âyâti rabbihim lem yehurru aleyha summen ve umyâna." Yani kendilerine Rabbinin ayetleri hatırladığında onlara karşı sağır ve kör gibi davranmazlar. Bu Furkan suresi 74. ayet-i kerime. Biz bunu duymadık demezler. Bu bizim için nasıl bir atmosferdir demezler. Eğer onlar zayıf iseler, zayıflıklarının farkına vararak utanç duyarlar. Eğer önceden salih amel işliyorlarsa, bu tavsiye, bu hatırlatma dinledikten sonra onlar öncesinden daha ziyade gayret ederler ilerlemek için ve salih amel işlemek için. Bu onlara daha çok çalışmayı sağlar. Bu içtimada cemaatin hemen hemen her iki taraftan yarısı katılmışlardır. Eğer içtimalara katılanların çoğunluğu bu dindar, iyi değişiklikleri kendilerine edinirlerse, Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu evrim
bütün dünyayı reforma etme arzusu, मददगार बनने का किरदार bütün अदा करने dünyayı devrim vasıtasıyla reforma etme arzusu yerine gelmiş olacaktır. Cemaat bunu başarınca kendilerine reforma edenler bunu gerçekleştirecek ve destekleyeceklerdir. Bunu niçin herkes yapsın diyorum? Çünkü herkes bundan etkilenmez. Bazı insanlar etkilenmemektedir, fakat bazı insanlar etkilenenler ve kendilerini analize edenler कि अगर ve bana mektup yazanlar da unutmamalıdırlar ki eğer अगर जैली तंजीमें sizler bunları tekrar gözden geçirmez ve eğer tali organizasyonlar bunları tekrar yenilemezlerse, ये जोश o zaman bir müddet sonra शर्मिंदगी के इजहार जो हैं bu arzu, bu istek, bu heyecan ve bütün bunlar yok olup gidecektir. कि अगर हकीकत में इज्तिमा Böyle में olunca शामिल yabancı yardımcı organizasyonlar, दुनिया में कहीं भी içtimalara katılanlar ve MTA vasıtasıyla dinleyenler bunlardan etkilenmektedir. Burada demir şimdi kızgındır, sıcaktır. Bunun vurularak şekillenmesi gerekir. ज़माने में अल्लाह ताला Bu zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığını Allah Teala göndermiştir. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir. मैंने बात की है MTA dinleyenlerine de की तरफ से भी मुझे ben bu insanlara bahsettim. MTA'de dinleyenlere de söyledim. Onlardan da mektup almaktayım. Onların duyguları, कि हमारे बच्चों ने hatta bazı çocukların duyguları da bana, anne ve babaları vasıtasıyla bana gelmektedir. Çocuklar da sizin hitabınızı dinlediler. Çocukların yüzleri, 10-11 yaşındaki çocukların yüzlerindeki ifadede utanç vardı. Hatta bir çocuğun annesi bana, sizin konuşmanızı dinleyince utancından oğlum ağzını, yüzünü yastıkla kapattı ki görmeyesiniz. Eğer bir şey söylersem, siz beni seyrederseniz belki duyarsınız. Bu sanki bana televizyonda beni seyrederek söylemektedir ve böylece ben kendimi kapattım ki huzur beni görmesin. İşte bu ilahi bir yaratılıştır ve Allah Teala hatta çocuklarda bile Vadiler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in cemaatinde bile bu çocuklara bu duyguları vermiştir. Bunlara tavsiye edildiğinde onlar sağırlar gibi davranmazlar. Bilakis kendi kalitelerini, kendi niteliklerini artırırlar. Okulda cep telefonlarını kullanırlardı aralarda, teneffüslerde ve cep telefonlarında oyunlar oynarlardı. Şimdi artık bunu ortadan kaldırdılar ve benim konuşmamı dinledikten sonra hepsini ortadan kaldırdı. Cep telefonlarında hiç hoş olmayan şeyler de vardı. Bütün bunlar artık hep saçma sapan şeyler. Biz artık hiçbir şekilde artık bir oyun oynamayacağız. Bunlar bizi fiziki olarak güçlendirmemekte, bilakis bizim zihinlerimizi kötü şekilde etkilemekte ve bizleri zehirlemektedir. Bu bir nevi aralarında onların bir böyle bir etki yaratılmıştır. Bizler bunlarla mutlu olamayız. Bu insanlar, akıllı olanlar, zekası olanlar kendilerini değerlendirmeli ve çok bunu kesin olarak yapmalıdırlar. Bunu göz önünde bulundurmalı ve devamlı gözden geçirmelidir. Aynen anne ve babaları da kalıcı olarak çocuklarını hatırlatmada bulunmalıdırlar ve nerede iyi alışkanlıklar varsa, alışkanlıklar arasında iyi alışkanlıklar, çocuklar arasında iyi alışkanlıklar kurulduğunda bunu hayatınızın bir parçası haline getiriniz ve etrafınızdakilerden etkilenmeyiniz. Bizim için geçici mutluluk gerçek mutluluk değildir. Ancak bizim mutluluğumuz, salih amellerimiz
हमारे अंदर पाक ve तब्दीलियां bizdeki ilahi değişiklikler, temiz değişiklikler मुस्तकिल रहने का जरिया नहीं बनती। bizim hayatımızın Onun için kalıcı bir versin. parçası haline gelmediği Jab tak sürece ham bu bizi rahatlatamaz. Bizler जायजे नहीं लेते रहते, kalıcı olarak durumlarımıza bakmadığımız sürece अजीम इनकलाब का bizler हिस्सा नहीं बन सकते। bu büyük bir बस जैसा कि evrimin मैंने büyük bir İçtima evrimin में कहा था parçası olamayız. कि अच्छे मायार हासिल İçtimalarda करने da belirttiğim gibi yüce Pehले se seviyelere zyada ulaşmak için fikir ka esas bahis itibariyle bizlere Pehले se çok zyada üzüntü duymalıyız. zimmedariyeler Çünkü burada çok büyük bir sorumluluk vardır खुद bizlerde. हर फर्द Ve जमात पर भी cemaatin her üyesi Zerri ayrıca tanzimin पर yardımcı और निज़ाम जमात पर भी। organizasyonlar ve cemaatin idarecileri इस मरतबा bu sefer मैं लजना से इस Ben लिहाज से भी मुतासर Lajna'dan çok हुआ हूँ etkilendim कि ve बच्चियां भी या hanımlar, ख्वातीन kızlar भी son derece बड़ी खामोशी sessizce से और ve तवज्जो çok से dikkatle benim konuşmalarımı Lajna'nın dinliyorlardı tepkisi Lajna'da. Genel olarak अमूमन मैं औरतों के मिजाज hanımların yaratılış itibariyle कि 40-45 मिनट 40-45 dakikada ben bu konuşmamı Tabii, bitireyim, tabii, fazla uzatmayayım diye düşünüyordum ama Lekin is bu merteba sefer şimdi artık Lajna'nın içtiması esnasında saatime baktığımda तकरीबन सवा घंटा गुजर चुका था। bir छोटी buçuk बच्चियां भी, जवान बच्चियां भी, saat olmuştu. बड़ी उम्र की औरतें भी Lajna üyeleri, hanımlar, vakit genç kızlar बड़े bütün इंहिमाक bu से मेरी बातों को सुनती थी। zaman içerisinde ne söylediklerimi, ne söylüyorsam bunu Kulağa dikkatle göre dinliyorlardı. ki Allah Teala gerçekten Mustafa bunlar Dalyan- onlarda ilahi değişiklikler meydana getirsin. यानी Yani मुस्तकिल असर हो bu etkiler kalıcı Lajna ki olsun. tanzim Lajna'nın इस idarecileri बात पर de खुश ना हो जाए bizim içtimamız कि हमारा çok इज्तिमा büyük बड़ा başarılıdır ve övüldük और diye हमारी तारीफ होगी। memnun olmasınlar. Bilakis Belki kalıcı müstakil olarak ve devamlı olarak और मुसलसल bu talimatlara amal ke liye uysunlar ve onlar इन बातों को bunları kendi अपने लाहे अमल में शामिल करें। programlarına Ortada dahil etsinler ve idareciler apne kendilerini mücadeleni analize etsinler ve memnun ayrıca olacağız. diğer üyeleri de analize etsinler. तभी Ondan हम sonra हज़रत bizler मसीह gerçekten अलैहिस्सलाम के vaat edilen Mesih Mevzular Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımcıları haline gelebiliriz. Ve ancak ondan sonra तभी bizler हम उस ancak ज़माने में o शुमार zamanda होने bulunanlar वाले arasında कहला yani Resul-i Ekrem sallallahu बारे aleyhi ve में sellem'in belirttiği Aa, Hazret gibi sallallahu aleyhi ve sellem bir फरमाया hadiste Resul-i Rivayet Ekrem में आता sallallahu है aleyhi ve sellem कि हाँ benim हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ümmetim फरमाया çok nimetlendirilmiş ümmet bir एक ümmettir. मुबारक उम्मत है। Sizler ilk Yeni malum bölüm olsa müdür yani evvelinler mi İşte ahirinler o mi zamana iyidir burada ahir. anlayamayacaksınız. Çünkü her iki यानी दोनों ज़माने evvelinler ve şan rakne vale. ahirinlerin kendi yücelikleri ahir vardır. zamana Bu kavsa. ahirinlerle ilgili उसके olarak बारे में mesela sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem Aa, sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ne demiştir? Bu उसको पहले evvelinlerle ज़माने के साथ bağlı olan her iki Aa, Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem topluluğu da de- beraberce birleştirmiştir. Bu Bir zamana- ahirinlerin zamanıdır. Yok, Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olan Mesih aleyhisselam ahir zamanda gelmiştir. Ve o kaybolan dini, Süreyya yıldızına çıkan dini geri getirmek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünlüğünü dünyada hakim kılmak için gelmiştir. Yoksa haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den üstün çıkıp beraber olacaktır makamından demek değildir. O zaman kim iyidir, o mu iyidir, bu mu iyidir diye düşünülecektir. Bir tanesi efendi, diğeri ise onun hizmetkarıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi benim zamanımda hidayetin ışığı, nuru dünyaya yayılacaktır. Müslüm'deki hadise göre एक अंधेरे ज़माने के बाद bu konuyla ilgili olarak şöyle Jiska denilmiştir. Müslüm Hazreti hadis में İmran मुझे मिलता है, radıyallahu anh'ın एक bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem एक हदीस ये है कि हज़रत इमरान बयान करते हैं en Ya iyi Hazreti sallallahu insanlar aleyhi ve benim sellem zamanımdadır. İyi insan benim dönemimin कि बेहतर लोग मेरे insanları ज़माने के हैं फिर वो ve onu takip इनके eden बाद insanlardır. आएंगे। İmran bunu 2 इमरान kere mi 3 कहते kere हैं, mi söyledi मुझे याद नहीं bilemiyorum. कि आपने Ondan 2 दफ़ा sonra या 3 दफ़ा bazı insanlar olacaktır बहरहाल आपने इसके ve बाद onlar
इन लोगों के बाद ऐसे sorulmadan लोग आएंगे जो बिन बुलाए dürüstlüğe दुआए ve dini kıyamet ihtiyaçları bırakacaklar. Dindari Onlar söz छोड़ verecekler ama नजरें मानकर yerine पूरी नहीं getirmeyecekler. करेंगे Söz verecekler ve bunu अहद के पाबंद नहीं sözü रहेंगे yerinde और ऐशो tutmayacaklardır. आराम की वजह से मोटापा उन पर चढ़ जाएगा Bu insanlardan sonra बस ऐसे लोगों के बाद başka hadislerden de söylendiğine göre yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ifadesinden de görülmektedir ki öyle bir dönem gelecektir ki bu पता dönemde चलता है कि फिर एक ज़माना bu आएगा dönem जो उम्मत मुस्लिमा karanlığın bulutları yok olacak ve जिसमें ahirin zamanda आखिरीन में मबूस होने वाले Mesih ve Mehdi tayin edilecektir ve Allah Teala'nın होने वाला yardımıyla मसीह व मेहदी ve onun desteğiyle अल्लाह ताला gelecektir की ve o ताईद और नुसरत के साथ जगह जगह रोशनी की मीनार खड़ा करते evlerdeki चले nuru yakacak ve nur minareleri her yerde kurulacaktır ve her yerde जगह hidayet और हर verecektir तरीक से ve gerçek Hidayet yolu bulmak के için फैलाने hidayet की verecektir. saman Mesih करता sallallahu चला aleyhi ve sellem böyle bahsetmiştir हज़रत मसीह ve मौद bu अलैहिस्सलाम din ने en mükemmel Resul-i Ekrem beyan sallallahu aleyhi ve farmaya sellem है zamanında mükemmelleştirilen आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि din वसल्लम Resul-i पर Ekrem कामिल हुआ। sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla hidayet ki hidayet nemet, en mükemmel आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि dönemine, वसल्लम के çağına लिए gelmiştir ve bu अपने कमाल को पहुंची çağın hidayeti ve imkanlar zamanı ve haberleşme जबकि vasıtasıyla insanlar ज़राए bir और araya वसाइल gelmiştir. ने दुनिया को İngilizce'de bütün करीब bir लाकर haberleşme कहते हैं vasıtasıyla कि İngilizce'de global denildiği village gibi बना दिया है। bir राब्तों की वजह से köy haline gelmiştir Tamam, bütün buraya dünya. एक Ve शहर böylece bu çağda बन गया है bu hidayet Resul-i Ekrem zamanı sallallahu में aleyhi ve sellem'e आ हज़रत inmiş सल्लल्लाहु अलैहि idi वसल्लम ve पर उतरी हुई bunun कामिल bu हिदायत की hidayetin tamamlanması tekmili yapılmıştır ve inşaat yani oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında यानी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का tekmili ज़माना hidayet dönemiydi. Yani hidayetin tekmili tamamlanması hidayet ka dönemiydi ve Resul और Mesih aleyhissalatü मोहम्मदी का vesselam ज़माना tekmili zamanında inşaat aynı hidayet ka hidayetin ज़माना। propagandasının tamamlanmasıydı. Bas, Bu ümmetin ahirin ümmet ve kaldığı zamanı evvelin o, dönemlerinde या उम्मत का nimetlenmiştir. Çünkü bu Ahir her zaman. iki dönemde दोनों ज़माने Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve İsmi mübarek. sellem'le ilgilidir, onlara इन bağlıdır. दोनों ज़मानों का ताल्लुक Bizler आ हज़रत kendimizi सल्लल्लाहु vaat अलैहि edilen वसल्लम की Mesih ज़ात से। sallallahu aleyhi ve sellem'e atfettiğimizde ve बस जब iddiada हम bulunduğumuzda वसल्लम bizim से मंसूब होते हैं और ये दावा करते हैं hidayetin propagandasının tekmili tamamlanması inşaat-ı bizim hidayet omuzlarımıza ki konulmuştur. बहुत बड़ी Bu जिम्मेदारी ancak ne हम पर zaman डाली जाती है। yapılabilir? Bizler और इशाअत-ı bizim hidayet kendimizin इसी सूरत में reforme हो सकती है edilmesiyle जब ve हम खुद भी biadımıza अपनी हिदायत के समान uymakla करने वाले हैं। ve हम o अपने dönemdeki insanların अहदों की örneğine तजदीद bakarak करते हुए hidayetin उस tamamlanmasından दौर sonra की मिसालों को देखने वाले हों जब तकमील हिदायत के बाद Resul-i Ekrem Sahaba, sallallahu aleyhi ve Resul sellem'in sallallahu- sahabeleri ve evvelin dönemlerindeki Müslümanlar आदर वसल्लम के साहबा gerçek Resulüne olarak evladı bu Müslümanlar hidayetin अपने örneğini आप को ortaya koymuşlardır. उस İfadelerinde, हिदायत davranışlarında और तालीम bunu açıkça का नमूना göstermişlerdir. Onların iyi örneklerine अपने ve कौल व amellerine फेल से baktıkça उसका इजहार किया Allah Teala ile olan ilişkilerine और baktığımızda उनके नमूने ve देखकर, bütün उनके अमल देखकर yüce उनका खुदा ताला से ahlaki ताल्लुक değerlerine baktığımızda Ülke bütün ahlak dünya देखकर onlara aşık olmuştur. एक ज़माना उनका Vaat गरीदा edilen हो Mesih sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'e konulan बस मसीह मौद अलैहिस्सलाम iddiada yani İslamiyet'in kılıçla yayıldığıyla ilgili olarak iddiada bana Tülvar söyleyin kılıyorsa bakalım. falan. İslam mesajını बताओ, Çin'de yaymak için Çin hangi में güç कौन सी kullanılmıştır? फौजें Bunun örneğini चढ़ी थी vererek जहाँ इस्लाम फैलाया गया था hangi Müslüman da oraya kılıçla giden misal ve देते हुए orada फरमाते हैं, savaşan kimdi? वहाँ O कौन şöyle से der, मुसलमान ticaret तलवारें adamları, लेकर जंग misyonerler के लिए गए थे ve farklı görevlerle ve Roma'ya ki sorumlularla olanlardı ve onun onları bildiği takip और etmişlerdi. मुख्तलिफ Tabeinler कामों से yani मुंसलिक onun जो takipçileri sahabe Resul-i थे, Ekrem sallallahu जो aleyhi ve उनके sellem'in करीबी takipçileri bu Müslümanlar बाद में आने वाले o उनके oradaki bölgedeki insanlara bir Tabein İslamiyet'i iletmişlerdi ve मुसलमानों ने bu ही mesajı öylesine İslam iletmişlerdi peygam ki bu ticaret pहुंचाया था yapanlar, tacirler oraya और gittiklerinde kendi örneklerini ortaya इस तरह पहुंचाया koymuşlardı था कि ये ताजर ve लोग onlar या मुख्तलिफ कारोबारों में मुलव्वस लोग onlar जो वहाँ गए हैं, ilahi değişiklikleri तो ortaya नमूने koymuşlardı ve bu इनका mesaj पाक onlara तालीम verilmişti. का Şimdi इजहार किया Çin'de और उसके milyonlarca वजह से Müslüman वहाँ vardır. इस्लाम फैला Böyle olunca her Çin'de cemaatin देखते her हैं bölümü
kendi durumuna bakmalıdır. Sebatla ve devamlı olarak kendi durumlarını düzeltmeleri gerekir. Ve nasıl bizler bu mesajı iletmemiz gerekir ve nasıl kendi durumumuzu geliştirmeliyiz diye bakmalıdırlar. Çin'in örneği oradadır. Belki ben daha önce de başladım. Çin'de bugünlerde ne yazık ki direkt olarak tebliğ yapmak çok zordur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Mesih'inin mesajını yaymak çok zordur. Fakat bu İslamiyet'in mesajının propagandasının tamamlandığı dönemdir. Bunun içindir ki Allah Teala bize başka yollar vermiştir bu işin yapılması için. Bu yine tuhaf bir tesadüftür diyor huzur. Alman cemaati İslam mesajını Almanya'da yayması mümkündür. Allah Teala onlara değişik medya imkanı vermiştir ve sergiler vasıtasıyla diğer imkanlar vasıtasıyla onların cemaat üyelerinin oraya giderek o orada जर्मनी से ही चीन जाकर नुमाइश में हिस्सा लेकर जमात के पैगाम और लिटरेचर के onlara bu kabiliyet verilmiştir Alman cemaate ve bu fırsatı Çin dilinde de oraya koymaktadırlar. Eğer Çin dilinde bu kitaplar yazılar olmamış olsaydı oraya Allah Teala'nın lütfuyla Çin mesamız var ve onlar çok iyi çalışmaktadır. Osman Çin'i sahip onun yetkilisidir. Kur'an-ı Kerim ve diğer kitaplar ve onun basımına çok iyi bakılmıştır. Söylediğim gibi Alman cemaati bu mesajı oraya götürmüş ve insanlara yaymıştır. Aynen uzak olan ülkelerin kendi kitapları, kendi dilindeki kitaplar, Kur'an-ı Kerim olsun. Allah Teala onlara bu ülkelere bu mesajları iletmeyi nasip etsin. İşte bu çağın nimetlendirilmiş bir dönemidir ki nasıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajı dünyanın köşelerine ulaşmaktadır. Bu insanlar esas itibariyle bu mesajın propagandası için tamamlanması için görev alanlar çok nimetlenmiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetlerine ortak olmaktadırlar ve esas itibariyle onun mesajını yenilemektedirler. Bu nedenle her Ahmedi bu noktayı anlaması gerekir. Sadece geçici olarak bir an heyecan göstermek gerekli değildir. Bu fırsatlar Allah Teala'nın verdiği bu fırsatları tam olarak kullanmak gerekir. Ve bu amaç için mümkün olduğu kadar ellerinden geldiği kadar gayret sarf etmelidirler. Şimdi söylediğim gibi Çin'de Alman cemaati bu mesajı yaymaya çalışmaktadır ve yine komşularda da, komşu ülkelerde de bu görev yapılmaktadır. Allah Teala'nın lütfuyla bunlar yapılmaktadır. Eğer birkaç kişi sadece buna dikkat ediyorlarsa veya birkaç 100 kişi buna dikkat ediyorsa bu göreve, şimdi cemaat içtimadan sonra siz duygularınızı binlerce kere açıklamaktasınız ve sizler iyi örneklerinizi göstermektesiniz, salih amel işlemektesiniz ve biadınızı yenileyerek bu ilahi değişikliklerde görev almakta ve Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bu müjdeyi vermiştir ve ahir dönemde nimetlendirecektir demiştir. Ancak hangi insanlar kendi amaçlarını yerine getirenler ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in planlarını yerine getirenler bunlar nimetlendirmiştir. Allah Teala ne nimeti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e vermişse kendi ümmetiyle ilgili olarak bu müjdeler ona verilmiştir. Aralarından birisi hilafetle ilgilidir. Allah Teala bu verdiği hilafet müjdesinde merkeziyetçiliği de zikretmiştir. Bu merkeziyetçilikle ilgilidir.
Bu müjde Teala ne? haberinde Hazret sallallahu aleyhi ve sellem को जो आपकी उम्मत के बारे में bu müjde जो इस खिलाफत खुशखबरी अता फरमाई है, merkez sistemin etrafında İsmi- dolaşmaktadır. En önemli olan İsmi şeydir kabri ki mi? bu merkez खुशखबरी olan पर şey मरकजियत का bütün इंसार है। ümmetin या यूं कह ilerlemesidir. लें कि वो Ümmetin ilerlemesi मरकजी खुशखबरी, ile ilgili olarak वो बुनियादी अहमियत की चीज़, burada hilafetin çok büyük जिस पर rolü उम्मत की vardır तरक्की का demiştir ve मदार bundan है, sonra वो खिलाफत। farklı şekilde hilafetler olacaktır उम्मत की ve तरक्की का मदार o zalim अपने बाद bir idarecinin Hilafet-i Raşid'e bu olduğundan bahsetmiştir ve başka insanlar da katılacaktır ve onlar son derece kötü olacak ve karanlık dönemi gelecektir ve ondan sonra Allah Teala'nın rahmeti yine tecelli edecek ve Allah Teala दिल गिरफ्ता होंगे, bu ümmetin üyelerine O rahmet dilde ile mahsus sevgiyle bakacaktır ve जो एक अंधेरा जमाना होगा, adaletsizlik लेकिन फिर एक dönemi वक्त आएगा ve जब अल्लाह ताला hakimiyet का ve रहम जोश में आएगा। zalimlik उम्मत bitecek पर ve अल्लाह ताला के प्यार की नजर peygamberlikten पड़ेगी। sonra gelen hilafet तो जुल्म और kurularak सितम का दौर ebediyen devam edecektir. Bu अल्लाह ümmet, ताला खत्म फरमाएगा। Müslüman ümmet और खिलाफत bütün मिनहाज ümmet नबूवत का için क़याम हो। gelmiştir ve şimdi Müslüman ulema Bismillahirrahmanirrahim. ve organizasyonlar zaman zaman bu उम्मत konu मुस्लिमा को onlarda da अल्लाह ताला ने दुनिया के लिए zikredilmiştir. जो खैर उम्मत Ümmette बनाया है, hilafet kurulmalıdır tecrübü- derler. Bunu herkes çok iyi Acı bilmektedir ki Müslüman ümmetin ulema hayatta kalması hilafet और तंजीमों की olmaksızın तरफ से olamaz. वक्तन फवक्तन Ve bu मामला kesinlikle उठाया mümkün जाता है değildir. Bununla beraber उम्मत में onların खिलाफत का gözleri क़याम हो। adeta kör ये olmuştur. इसलिए है कि ये सब जानते हैं कि उम्मत की बका खिलाफत के बगैर Allah Teala नहीं, tarafından ना हो सकती। gönderileni kabul etmemektedirler. Lekin saat Onun ही vasıtasıyla आंखों पर पट्टी hilafet बंधी हुई। müessesesi peygamberlikten sonra hilafet kurulmuştur. Onun içindir ki Kur'an ve hadis अल्लाह ताला के फरिश्तादे को मानने को bu तैयार नहीं, noktayı जिसके desteklemektedir. जरिए Ümmetin hayatta kalması खिलाफत ve मिनहाज नबूवत का क़याम हुआ। बस karanlıktan कुरान uzaklaşmak, और ümmetin हदीस की karanlığından uzaklaşması bu hadis sistemi जो है, इस बात gerektirir की तायीद ki फरमा Allah रहे हैं Teala कि उम्मत की बका bunu İmam Mehdi ve Mesih और Maud उम्मत vasıtasıyla bu dönemde में से bunu जुल्मों का bitirmiştir. Bugün खात्मा her Müslüman अंधेरों का ülkede ki iç nizam ko चाहता idarecilerin जो durumu अल्लाह ताला ने açıkça Mesih-i bunları Maud anlatmaktadırlar और ki Mehdi-i sizler düşününüz Maud ve bu Rezilişin nokta üzerinde düşününüz ve onlara आज neler हर मुसलमान olmaktadır. मुल्क अंदरूनी Size neler हर olmaktadır? मुसलमान मुल्क की अंदरूनी हालत Allah Teala इस ve बात को onun इस peygamberi बात का पुकार कर ऐलान कर रही है onları sizi çağırdıkları noktaya soço dikkat ediniz और ve गौर ona करो geliniz. कि क्या हो Bütün रहा है sizin तुम्हारे साथ। problemlerinizin ve yüz yüze geldiğiniz problemlerin और अल्लाह çözümü और उसका buradadır. रसूल Ülkenizdeki iç जिस karışıklıkların बात nedeni की तरफ बुला रहे हैं ve Uski büyük tarafa. güçler कि यही हाल है sizin zenginliklerinizi तुम्हारे ele तमाम geçirmişler ve bunu aç gözlükle तुम्हारे bakmaktadırlar. मुल्कों Bunun के अंदर की बेचैनी sadece बेचैनियों çözümü sizler bu Tumhare Mehdi'yi ve Mesih'i kabul ediniz ve mulkon bu ki dौलत mesajı biz insanlara ताकतवर vermekteyiz. कौमों की Ve bu Almanya'da, Belki Avrupa'da, ayı Asya'da, Arap ülkelerinde her सिर्फ एक हल है ülkeye, Is- her millete Allah aynı Teala mesajı gayet iletmekteyiz. Müslüman Özellikle bu Müslüman उसी पैगाम ülkelere है जो दुनिया bu में mesaj होना चाहिए। O yedi iletilmeli ve bu açık bir mesajdır onlar जर्मनी için. के लिए भी है Allah यूरोप के Teala लिए ve भी है, onun एशिया के लिए भी है, अरब peygamberinin मुल्कों के लिए भी है। onları çağırdığı noktaya, o döneme, o yere gelmeli ve Mesih ve Bu Mehdi'yi Müslüman mulkun has tanımalıdırlar. Allah ये Teala'nın पैगाम है rahmeti çok taraf- hareketlidir, faaliyettedir. Bunun sonucu खुदा और olarak da उसका रसूल तुम o बुला रहे हैं उस तरफ आओ Allah Teala tarafından Mesih sevilen Mehdi kişiyi bekan göndermiştir ko. ve siz de onun yardımcısı Allah Teala olunuz ki ve sizin dönemle hayatta kalmanız ve joş ilerlemeniz mara ona hai. bağlıdır. Ahmediler esas और itibariyle अपने birçok उस ülkelerde जोश के तहत जो अपने प्यारे को bu मबूस mesajı फरमाया, ilettiklerinde eziyete उसके मददगार बन जाओ düçar olmuşlardır. Kesinlikle Fakat hayır. bu insanların ile Ahmedi ümmetle iske ilgili sevgileri Mesih-i Maud dolayısıyla bu Muhammed mesajı Cami'ye devamlı aksar iletmektedirler. Müslüman muhalif mi? Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve Bunun sellem'in nişanı mesajıdır. बनते Ümmetin Ümmetin çoğunluğu derdeki cezbeke ahir zaman ये पैगाम dönemleri bu ilk dönemle Resul-i birleşmelidirler. Ekrem, İşte her Ahmedi'nin Hazreti görevi sallallahu budur. aleyhi ve sellem ka Bu पैगाम mesajı yaymalıdırlar. ताकि उम्मत Ve की söylediğim अक्सरियत gibi उन लोगों में शामिल हो
Bizler kendimizi analize etmeliyiz. उम्मत के Ve मुबारक लोगों में bizler शामिल हों। kendimize Ahmedi Müslümanlar Bas, jab dediğimizde ये bizler हर अहमदी 24 का saat फर्ज भी है। hangimiz इस पैगाम haftada bir, को फैलाएं। haftada ayda bir तो फिर जैसा कि मैं nasıl अक्सर कहता रहता ciddi हूं, olarak bu noktaya कि kim हमें dikkatle अपने जायजे भी लेने düşünmektedir? होंगे। हम जो अपने आप को अहमदी Vadidler कहते हैं, Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in cemaatine कितने dahil हैं? olmakla जो 24 घंटे में एक मरतबा या हफ्ते bu में एक मरतबा pozisyonda bizim या sorumluluklarımız महीने में एक nelerdir? मरतबा इस बात Hiç पर bunu düşündüler mi गहरा acaba? करने की कोशिश करते हैं कि हमने हज़रत मसीह मौद की तरफ मंसूब Bizim ibadetimizin होकर अगर हम अपने आप को मंसूब समझते हैं statüsü, ahlaki değerimizin, davranışlarımızın statüsü ne olmalıdır? mensup Biz hote hue iddiamızda हमने हमारी gururla क्या söylemekteyiz ve जिम्मेदारियां biz इन पर गौर किया। hilafat min हमारी haca min İbadetin meyarı kâh hoने nübüvvet चाहिए? demekteyiz. Bu nedenle bizim rolümüzü, hangi ahlak rolümüzü ke meyar yerine kâh hoने चाहिए? getirmekteyiz? हम जो ये Bunun दावा üzerinde करते düşünmesi हैं gerekir. Allah Teala'nın बताते हैं rahmeti कि हमारे अंदर खिलाफत harekete Allah geçmiştir menhacı ve nübüvvet kaim hai. o bize büyük उसकी bir मदद करने के लिए Mesih ve Mehdi'yi göndermiş क्या ve किरदार अदा कर रहे हैं? Allah Teala'nın Resulünün aşığını sonuçta da göndermiştir bu ve bağlı. bize böylece अल्लाह ताला के biz रहम में onun elinden जोश biat मारा है। ettik. और हज़रत Böyle मसीह olunca अलैहिस्सलाम जैसा onun elinden biat azim ederek insan bu büyük kişinin ahir elinden biat yaş etmek ke yeterli sadık midir? o. Resul-i Ekrem sallallahu Hamaरी aleyhi ve sellem'in ıslah dediği की gibi ahir और zaman हमें इस बात ilk की तौफीक अता फरमाई है evvelinler gibi nimetlerle उसकी doldur. बैत कर लें। O bunu söylemekle बस क्या इस अजीम इंसान Muhammed की sallallahu aleyhi ve बैत sellem'in करने में Mesih'ine काफी inananlar da o büyük Yok, evrimi Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem getireceklerdir ve bu nedenle de ahir Resul-i Ekrem zamanın sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı pehli göndermiştir. zamanı ki taraf Bu beter değişiklikler zamanla आपकी bunun bir इस parçası मुराद haline की geleceklerdir कि ve Mesih büyük bir değişiklikle Muhammed'i ilgili manne olarak wale Mesih sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmiştir. उस अजीम इनकलाब Ve onlar के लाने का बायस bu बनेंगे cennetin kurulmasını Jiske sağlayacaklar lanet ve edilmesi mevzu onlar gelecekte de cennetlere Mutagayyer nail olacaklardır. zamane Bugün में Ahmedilerin लाने में हिस्सा her डाल बनेंगे। Ahmedinin görevi जिस तगय्युर के bu लाने के लिए evrimi getirmek हज़रत मसीह için मौद kendi अलैहिस्सलाम rolünü को oynamalıdırlar ve sunmaya geldi. kendi rollerini, kendi वो sorumluluklarını जन्नत दुनिया में पैदा करने का जरिया बनेंगे ve bu ilahi Aynı değişiklikleri zindagi dünyada cennet getirmelidir. varisi बनाने में भी Evrimi मददगार होगा। getirmelidirler. Bu nedenle Kur'an'a Bas, dirime आज हर dönmelidirler अहमदी का काम है ve वो Allah इनकलाब Teala'nın लाने में अपना Kur'an-ı किरदार Kerim'de अदा करे। bize verdiği Zamanı talimatlar में üzerinde düşünmeliyiz. azim Hayatımızı tagayyür buna लाने göre में uyguladığımızda अपना किरदार अदा करे। ve evrim getirdiğinde, Dünya bu bizde cennet değişiklikler बनाने में meydana getirdiğinde अपना bunun किरदार अदा vasıtasıyla dünya और इसके biz लिए हमें bir cennet haline gelecektir Kerim'i ve de bütün rücu dünya करते हुए inşallah bizi उसके takip अहकामात edeceklerdir पर ve गौर hiç करना şüphesiz takip edeceklerdir. Biz, और जब bugün हम biz अपनी जिंदगियों को zayıfız görünüşte, इस तरह ढाल bizim hiç लेंगे, önemimiz जिससे yoktur इनकलाब onların पैदा gözünde. होते हैं, Her yerde bilakis जिससे bizler तगय्युर पैदा होते हैं, her yerde eziyete जिससे tabi दुनिया भी olmaktayız. जन्नत बन जाती है तो Bir इंशाअल्लाह adımızın ताला दुनिया हमारे पीछे आएगी önemini Huzur ayı. düşündüğümüzde yeni bir imkan Ağaç hem ortaya kumru çıkacaktır. हैं। Bu nimetleri Bu zahir dünya ki nazar में हमारी कोई almayanların हैसियत nesilleri bir nevi हर जगह हम Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Zulmü Mesih'inin perişana kölesi olacaklardır. Bu nedenle sizin जब अपनी sözleriniz, बैत की amelleriniz हकीकत को जानते ve हुए gerçek एक नए biadınıza अज़्म के साथ tabi olmak हम için उठेंगे her Ahmedi तो अगर इन लोगों elinden को geldiğini तौफीक न yapmalıdır. मिली Bu Batı उनकी ülkeleri नस्लें जरूर bu dünyanın एक दिन parlaklığında मसीह मोहम्मदी yok गुलामों में olup शामिल होना gitmemelidirler. अपना फख्र समझेंगे बस Eğer अपने sizler कॉल और फेल को अपनी बैत का içtimalar, हकदार बनाने toplantılar की ve her beraber Ahmedi bir को araya gelmeniz करनी sizin hayatınızı etkiliyorlarsa इन मगरिब bu ममालिक में etkinin geçici olarak Dünya olmasını genelinde gayb olmasın ve bu sizin hayatınızın Agar kalıcı bir haline समझते हैं hayatınızın kalıcı bir parçası कि olsun. इज्तिमात Allah Teala'nın lütfuyla cemaatte Özellikle bunu आपकी bilerek जिंदगियों पर anlayanlar असर var ve bunu gerçek इस olarak असर को yerine getirenler आज़िम vardır रखने ve hem gençler arasında, kadınlar, erkekler इन्हें ve जिंदगियों का हिस्सा yetişkinler arasında da yine daha अल्लाह ताला önceden के फजल से Vakfenuh बात çocuklarıyla नसीब ilgili हो गए। olarak Ve üzülüyordum. इसी Ne को demek समझते olduğunu bilmiyorlar. Şimdi onlar büyüdüler. अपने नफ्स की ve कुर्बानियां भी करते हैं bazı insanlar camiaya इसकी gidenler रूह को समझ कर ve करते हैं। diğerlerinin herhangi bir amacı लोग yoktur diye नौजवानों में भी düşünenler ve मर्दों kendi में भी, mesleklerine औरतों में başlayanlar. पहले मुझे वाकई ने नौजवानों Erkekler की bu फिक्र होती थी Vakfenuhlar nereye Unutmayın gitmiştir insan. bilememektediler. Biz Yoksa sadece nasıl bizim ismimiz Vakfenuh'dur, bu Divan yeterlidir हो diye
düşünmektediler. Şimdi üniversite öğrencilerine sorduğunuzda बाकी कोई मकसद नहीं है eğitim, अपने काम शुरू कर दिए biz bu eğitimi sizin izninizle almaktayız. Size Bakın, kupatayı dayanarak, mı merkeze bakın, dayanarak yapmaktayız. Eğitimimizi Sonuçta tamamladıktan bakın, sonra muhakkak namı kendimizi bilgiye, cemaatin kafi. hizmetine adayacağız. Bu लेकिन अब ruh Allah Teala'nın यूनिवर्सिटी lütfuyladır. स्टूडेंट यूनिवर्सिटियों में पढ़ने वाले Bu atmosferde पूछो, yaşayarak तो यही onlar बताते हैं कि ये ellerinden geldiği तालीम kadar हम आपसे पूछते her हैं, türlü मुझसे कुछ kötülük, हासिल कर रहे हैं pisliklerden uzaklaşmaktadırlar ve Mükemmel daima cemaat-i hizmet kendilerini tertemiz tutmak hazır için olun. çaba sarf etmektedirler. बस ये Mali रूह fedakarlıklar söz konusu अल्लाह olduğunda ताला के फजल से है dün bir hanım geldi diyor इस sorusu. माहौल में रहते हुए Bir yığın अपने आप को altın getirdi. गलत Ben söz verdim कामों ve से, bunu गलत बातों से पाक रखने की size vereceğim. Bu benim için artık bir yasak bir कोशिश şeydir. लोग पाक रखने की कोशिश Esas करते हैं itibariyle kendisine bir şeyi tutun dediğimizde ben Allah-u Teala'ya söz माली कुर्बानी vermiştim. का सवाल है Lütfen beni bu कल ही sözümü एक yerine खातून getirmekten beni alıkoymayınız. एक ढेर सोने के जेवरात Bu को लेके evrim öyle bir şeydir ki işte मैंने oradadır. जमात को देने का Mesela हक Salatü किया हुआ। Vesselam kendi üyeleri arasında bunları अब ये मुझ पर yaratmıştır. हराम है Ve bu बावजूद मेरे insanlar इस कहने के çok büyük Ya, bağlılık ben de göstermektedirler यही ibadetlerinde कहा ve कि जो ayrıca अहद मैंने अपने खुदा से किया है इसको पूरा करने से cemaatin मुझे न रोकें diğer बस ये इनकी ilişkilerinde, evlerinde, जो toplumda हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु onlar वस्सलाम cennet अपनी haline जमात के getirmektedir. अफराद Bu में çağda ये लोग इबादत करने में भी dünyevi खुशबू खुजू दिखाने वाले हैं kazançlar, Şeriat çekicilik, के काम में भी buna bağlılık amel vardır. करने वाले Bu çağda चाहे वो कारोबारी मामलात हों, Allah-u Teala'ya bütün bunlardan korunmak ताकि घर Allah-u भी Teala'nın lütfudur. और Onun मुआशरा için भी bazı जन्नत insanlar नज़ीर बन जाए। vardır. Fakat bu insanların zamane bir çok azı her değil taraf birçoğu dünyadayı, olmalıdır bu toplumda nefs-i nefsi ki ka galaba है। böylece bütün atmosfer, नेकियों का bütün जारी toplum करना और उन्हें जारी रखना और फिर अल्लाह ताला से cennetin इस्तिकामत की दुआ nimetlerine मांगना। varis olsun. ये Bu यकीनन hayatta da, Allah gelecek Teala की hayatta rıza da का bu फैसला böyle olsun. और जैसा कि मैंने कहा Vadidler लोग Mesih उन्हें- Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde Allah Teala ऐसे लोगों की बहुत बड़ी bundan अक्सरियत da होनी चाहिए bahsetmiştir ve cennet daha yakın ve özel cenneti üfsülat Tabii पूरा माहौल Kur'an-ı हमारा हमारा Kerim'de मुआशरा zikrettiği gibi Allah Teala bu ki cennet cennetine varis yaklaştırılacaktır. बना रहे Vadidler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya elinden değil, biat Kur'an'da ettikten değil. sonra bu cennet और onlara मसीह मौद के yaklaştırılmış ज़माने ve ये तो अल्लाह ताला gerçekten ने वैसे भी फरमाया है कि उस bazı ज़माने में insanlar जन्नत için करीब कर दी जाएगी tam olarak bu nimet Mesela Allah Teala'nın Kur'an-ı nimetinden Kerim'de istifade Vay be, etmeyenler cennet için de üzüntü vardır. Hazreti और Mesih जब Aleyhisselatü Vesselam जन्नत को करीब कर दिया जाएगा sadece बस bir किस्मत है çeşit वो iyilik yapıp जो मसीह siz माऊद hemen की बैत में आकर Allah Teala'nın nimetine इस varacaksınız ईद की हुई dememektedir. जन्नत से फायदा Sizler dikkatlerinizi her türlü और फिक्र का iyilik मुकाम है ve उन salih लोगों के लिए amellere çevirmelisiniz जो ki अल्लाह ताला Allah के Teala'nın इस इनाम से sevgisi भरपूर फायदा नहीं उठा रहे size हज़रत मसीह मौद sevgiyle अलैहिस्सलाम ने फरमाया है bakmalıdır ki कि bunu अल्लाह ताला elde ने ये नहीं etmek için फरमाया कि सिर्फ एक किस्म bizler की नेकी करने से तुम अल्लाह ताला की yakından मुकम्मल रज़ा के her türlü durumumuza बन जाओगे kontrol etmeliyiz, bakmalıyız ki बल्कि bu तमाम cennet नेकियों को बुझा लाने की तरफ bizlere Allah Teala'nın तवज्जो lütfu देनी tarafından yakınlaştırılır ve bundan istifade ederiz. Taki Allah Biz Teala bu ke pyar çağın ko- imamına inandık. O अल्लाह ताला के प्यार की नज़र तुम पर पड़े bize बस हमें nasıl takva Allah Teala yolunu ki pyar ki nazar hasil takip karne ke edeceğimizi ve Allah Teala'ya ve insanoğluna tamam olan görevlerimizi nasıl amal yerine par getireceğimizi nazar rakhne ki söylemiştir. Bizim hidayetimizi Taki ham söylemiştir bize. अल्लाह ताला की Ve रहमत से sizler जो gerçekten जन्नत हमारे करीब कर दी veli गई है, olunuz. उसे Yoksa पकड़ सकें velilere ibadet edenler Hamle değildir. zamanı ki imam kumanda. Evliyalara, azizlere जिसने हमें tapanlar bu takva çağa kurtarmayı bu çağda kritiğe हुकूकुल tabi और olmuşlardır. हुकूकुल अदा İşte करने की bu तरफ बेइंतहा तवज्जो दिलाई beklenti vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Hanvay Kartuz beklentisi Maya çok है büyüktür ve herkes bir evliya gibi olmalıdır. Yoksa bu çağın वली नन- और पीर बनो ना कि वली परस्त और पीर परस्त din adamlarının Acil başkalarını dinone- yanlış yola saptırarak दीन को इस्तेदा का निशाना बनाया हो। cenneti yanlış cennet sözlerini faiz vererek करते हैं हमारे से। onları saptıranlar अब gibi देखिए, बहुत बड़ी olmayınız. बात है Hazreti कि Mesih वली और Aleyhisselatü पीर बनो, Vesselam'ın ikinci halifesi, birinci halifesinin şöyle dediğini हर एक söyler. अपनी जात में वली Onların onlardan bir लेकिन आजकल के पीरों की तरह नहीं kardeşlerinin bir इस्लाम tanesi को इस्तेदा का निशाना बना लिया हुआ है
Bu evliyaları takip eden de Allah Teala'dan korkun ve hayatınızı bu dünyada da ahirette de düzeltiniz, Ahmedi olunuz. Ben Ahmedi olmayacağım çünkü ben şu kişinin elinden biat ettim. O çok büyük bir pirdir dedi ve o bana sizin iyi bir şey yapmaya ihtiyacınız yoktur. Gerçek bizim takipçisiniz. Ne istersen yap, iyi bir şey yapmanıza gerek yoktur dedi o bana. Bütün günahlarınızı biz alacağız. Onun sorumluluğunuzu biz alacağız. Biz aldık. Bu sadece bu kurtarma olayı Hristiyanlarda değil, sözde evliyalar da aynı şeyi yapmaktadılar. Bunlar acaba ümmetin en iyisi denilebilir mi? Birinci Halife Hazretleri kardeşime git, kendi pirine git ve ona söyle. Kıyamet gününde her kişi yaptıklarıyla ilgili olarak soruya çekilecektir. Günahlar dolayısıyla onlar dövülecektir. Ondan sonra hiç düşündün mü? Bu bütün sizin takipçilerinizin günahlarını da yükleneceksin. Ben pirime soracağım dedi. Ve birinci Halife Hazretleri'nin tekrar geldiğinde pirine sordun mu diye sordu. Esas söylediğiniz şey çok büyük problemdir. Onu bir dakikada sordum. Nasıl çözdü bu problemi dedi. Sorum üzerinde Pir Efendi, melekler size niçin bu günahı yaptın dediğinizde o zaman siz ben bilmiyorum. Pir Bey buradadır. Ne yaparsan kimse bir şey sormayacaktır. Pir sahip oradadır. Şimdi ona sorun diyecek. O zaman sizi bırakacaktırlar. Yüzlerine başka bir şey dediklerinde git cennete git. Ben söz konusu olunca melekler bana sorduğunda ben onlara kırmızı gözlerimi göstereceğim. Bak diyeceğim. Kerbela'da bizim büyük babamızın Hazreti İmam Hüseyin'in fedakarlıkları yeterli değil mi? Bizim dünyadaki hayatımızı zehire söndürdüler. Şimdi aynı şeyi siz söyleyeceksiniz. Şimdi salih amel sormaktasınız. O zaman melekler utanacak ve gidecekler ve biz de böylece biz cennete gireceğiz. Bu pirlerin durumu budur. Ve bugünün pirleri de aynen öyledir. Ve onlar kendilerini cenneti verenler sahip olarak kendilerini takdim etmektedirler. Aslında onlar insanları cehenneme götürmektedirler. Onlar kendileri pirdir. Onlar cehenneme gideceklerdir ve onları takip edenlerle beraber cehenneme gireceklerdir. Esas itibariyle cennet insanlara yakınlaştırılan cennetin yolu bize vaat edilen Mesih Sallallahu tarafından gösterilmiştir. Bu güzel Kur'an'ın ve hadisin açıklanması bize verilmiştir ve niçin salih amel işlememiz gerektiğini, kötülüklerden niçin uzaklaşmamız gerektiğini ve bu uydurmaları tamamen bırakmak ve tamamen Allah Teala'ya boyun eğmeyi bize öğretmiştir. İşte bu yollar insanları cennete götürür ve cennete yaklaştırır. Bu sözde pirler söz konusu olunca o zamanın pirleri değildir birinci halifenin bahsettiği gibi. Bugünün pirleri de Pakistan'da ve diğer Müslüman ülkelerde de onlar öylesine cahil insanlardır ki sadece cahil olmakla kalmayıp hatta eğitim görmüş insanlar bile kendilerini çok eğitim görmüş sayanlar arasında aralarında politikacılar vardır. Hiçbir zaman namaz kılmazlar. Hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim okumazlar ama onlar bu münirlerin takipçileridir ve onların duaları yeterli olarak düşünür. Eğer cennet bunun gibi yakına getirilecekse Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına ihtiyaç yoktur o zaman.
Bizler gerçekten çok şanslı insanlarız. Zamanın imamına inananlar ve gerçekten cennetin önemini anlayanlar, bizler bunu anlamış ve Allah Teala'nın rızasını nasıl kazanacağımızı bilmekteyiz. Birçok kişi bana yazmaktadırlar. Onlara sorduğunuzda namaz kılıyor musunuz? Hayır. İlk önce siz kendinize dua edin ve ondan sonra siz banaca böylece benim dualarımın kabulünde bana yardım edeceksiniz diye onlara cevap verdim. Bu sünnet-i ekberedir diyor Resul. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da bunu bizim için söylemişti. Bir keresinde bir sahabe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e dua etmesini istemişti ve cevap olarak evet bunu yapacağım. Siz de bana kendi duanızla bana yardım ediniz. Bu öyle güzel bir senaryodur ki bu İslam toplumunda olmalıdır. Kendi salih amellerinizi ve reforme ederek kendiniz için de dua ediniz ve dua ettiğiniz, dua ricasında bulunduğunuz kişi de kendi duanızla ona yardım etmektesiniz. Dualar sadece ne zaman kabul edilecektir? Sizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil yolunu takip etmekle olacaktır. Yoksa başka bir yol yoktur. Dinin üstünlüğü, hakimiyeti için yapılan dualarda siz bu yolla bununla duanın sorumluluğunu bildiğinizde o zaman büyük bir evrim getirilecektir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun takipçisini göndermiş ve onun vasıtasıyla cennet insanlara yaklaştırılmıştır. Her Ahmet'im bu nedenle kendi düşüncelerini bu çizgiler üzerinde kurmalıdırlar ve ayrıca salih amellerini de bu yolla yerine getirmelidirler. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bazı yazılarından alıntılar yaptım. Size tam olarak size söyleyeyim ki dünyayı dine bağlayamazsınız. Evet. Yardım etmek tabii oradadır ama şirk olarak değil. Hiçbir zaman bir kişinin Allah Teala ile ilişkisi olup da yiyecek dilendiğini göremezsiniz. Durum böyleyse niçin bu şartı ortaya koymuştur? Bizim cemaatimizin bir üyesi olan biatlarına göre dine dünyadan üstünlük verdiklerinde kişi böylece Allah Teala'ya gider ve Allah Teala ona güç verir. Şuraya bakın, sahabelerin durumuna bakınız. Biz öylesine mutluyuz ki o insanlar nasıl Allah Teala'nın eliyle tertemiz olmuştur. Hazreti Ömer'in durumuna bakınız. Nasıl sonunda değişmişti ve aynen onun gibi biz bilememekteyiz. Bizim cemaatimiz arasında onların imanları, onların aynı şekilde akılları da gelişmektedir. Allah Teala bilir. Eğer bu insanlar olmamış olsaydı, bu insanlar kendi hayatlarını reforme ederek cemaate getirmemiş olsalardı bu cemaat çalışamazdı. Esas itibariyle Allah Teala'nın rızası için adım atmayan kişi bizden değildir. Ancak Allah Teala adımlarını bu şekilde atanlardan memnun olur. Sizin için, kendiniz için fedakarlık yaparak buna göre davranmanız gerekir. Yine başka bir ayet-i kerimede kişi Allah Teala'nın statüsünden korkarak insanları günahtan alıkoyanlar hiç şüphesiz onun kalacağı yer cennet olacaktır. Bunun anlamı cennet hayatı bu dünyada başlar. Eğer siz her türlü dünyevi düşüncelerden ve davranışlardan uzaklaşırsanız bu statü dindar insanlar nafsa anil hava. Siz kendinizi kötü şeyler yapmaktan alıkoyunuz ve günah işlemekten alıkoyunuz. Onun içindir ki ben size devamlı olarak söylüyorum ki Allah Teala'nın amacı bu cemaati kurmakla onun amacı Allah Teala'yı anlamak ve bu dindarlık
Yeryüzünden kalkan bu çağda bulunmayan bu dindarlık yeniden kurulsun. Amaç budur. Normal olarak gurur, kibir buradadır ve ulema da bunu eline geçirmiştir. Zavallı fakir insanların durumları da farklıdır. Çok kötüdür. Onların hiçbir şekilde kendilerini düzeltmekle alakalı değillerdir. Onların amacı sadece bedenleriyle ilgilidir. Ve bu nedenle hangi gayreti ediyorlarsa, hangi dua yapıyorlarsa yapsınlar, onlar değişik bir şeydir. O zikredilen şeyler belki gayret sarf ediyorlardır ama bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örnekleri gibi değildir. Bu onların kalplerinin temizlenmesiyle ilgili olarak hiçbir şekilde bir şey söylemezler. Onlar sadece bedenleriyle ilgilidir. Bunlar kendilerini tertemiz edemezler ve bunlara hidayet verilemez ve bu dönem bomboş bir dönemdir. Bu görevin yapılması gereken işleri tamamen unutmuşlar ve terk etmişlerdir. Allah Teala peygamberliğin döneminin bir kere daha kurulmasını ister ve asalet yeniden kurulmalıdır. Bunun için bu cemaat vasıtasıyla bu kurulacaktır ve Allah Teala insanlar gerçek reformaya aynı şekilde dikkat etmelidirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bize reforme edilme yolunu öğrettiği gibi olmalıdır. Allah Teala vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in arzusuna göre kendi hayatlarımızı buna göre yapmamızı nasip etsin ve ki böylece bizler de bu evrimin bir parçası haline gelelim inşallah. और इसको उसने इस जमात के ज़रिए चाहा है बस फरमाया बस फ़र्ज़ है कि हकीकी इस्लाह की तरफ तुम तवज्जो करो इसी तरह पर जिस तरह पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह का तरीक़ बताया है। अल्लाह ताला हमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ ढालने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए ताकि हम भी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिया आने वाले उस इनकलाब और तग़य्युर का हिस्सा बन सकें जो अब आपके ज़रिए मुक़द्दर है इंशाअल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت